rohani son hula-hulamu di nasa hula-galu na along di Kecamatan Adiak Kotingon. Kubo kami do ulos nagajang ulos Toro Rabu dohoro nami maatong soneno na dua-dua asalala maabdan siguro di dulu di Porbatua tubuan anak tua boru malaiku satu na sahur rumah tua dohoro nami ope di laiku naik pasaton ulos mahami ulos nagajang ulos di Toro Rabu dohoro nami matong na dua-dua saksa di Solo masa matubok teto di garas di Polda bulan duku pasatam yang non ulos nagajang Toro Rabu gabe malek kedoi botokku di pasu-pasu Tuhan hukma sebagai pastor baik apa pargur gabe cukup lepan natabu alapa budari narum manogo enak sudok nunga di boto baik dari kodang aja